Нӕ программӕйы уырыссаг ӕвзагыл хай фехъуыстат зындгонд журналист Томайты Адӕйы амӕлӕты тыххӕй. Фӕлӕ ма абон йӕ цардӕй ахицӕн хъуыстгонд режиссер Георгий Данелия дӕр. Цыдис ыл 68 азы. Рынчындонмӕ бахауд февралы, йӕ рӕуджытӕй сӕйын кӕй райдыдта, уый аххосӕй. Суанг ма йӕ дохтыртӕ реанимацион хайады дӕр сӕвӕрдтой, фӕлӕ адзал тыхджындӕр разынд. Георгий Данелия райгуырд Гуырдзыстоны. Афӕдз ыл куы рацыд, уӕд бинонтӕ ралыгъдысты Мӕскуымӕ. Ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азты Георгий Данелия каст фӕцис Мӕскуыйы архитектурон институт, куыста горӕтты проекты институты. Фӕлӕ йын хъысмӕтӕй цы фӕндаг нывондгонд ӕрцыд, уый йӕ ӕрӕййӕфта 1959 азы Данелия каст фӕцис Мосфильмы цур режиссеры уӕлдӕр курсытӕ. Кино исыны сусӕгдзинӕдтӕ иу чысыл куы базыдта, уӕд кусын райдыдта киностудийы режиссер-ӕвӕрӕгӕй. Афӕдзы фӕстӕ та рухс федта йӕ фыццаг киноныв «Сережа», зӕгъгӕ. Ахӕм ӕнтыстджын рауадмӕ ма йын ӕппӕтдунеон кинофестивалы гран-при дӕр саккаг кодтой. Ӕцӕг хъуыстгонд та Георгий Данелия ссис 1964 азы. Уӕд ын адӕм федтой йӕ киноныв «Я шагаю по Москве». Фӕстӕдӕр ма йе сфӕлдыстадон ӕнтыстыты номхыгъдыл бафтыд. Адӕмы рӕгъмӕ рахаста ахӕм кинонывтӕ, куыд «33», «Не горюй», «Совсем пропащие», «Афоня», «Мимино» ӕмӕ «Киндзадза». Ӕндӕр режиссертимӕ ма куыста цалдӕр кинонывыл, ахъазыд цалдӕр чысыл ролы. Георгий Данелия у Советон Цӕдисы адӕмон артист, Советон Цӕдисы паддзахадон премийы лауреат, ӕнӕнымӕц хӕрзиуджытӕ дарӕг. Райста ма Фыдыбӕстӕйы цур сгуыхтыты тыххӕй дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм къӕпхӕнты орден дӕр.